Saluton al ĉiuj, jen vudie vi, dio, kaj hodiaŭ nokte mi volas montri al vi filmeton de Trevor Steele, kiun esperantisto filmis nome de mi antaŭ kvin aŭ ses jaroj. Mi ne povas bone memori, sed la filmo temas pri kial ni verku. Kaj ĝi estas interesa prelego, mi ŝatis ĝin, la kvalito ne estas tiel bone, ĉar ĝi ja estas tre malnova filmeto, kaj la filmisto ne estas profesiulo. Sed mi esperas ke vi trovos ĝin interesa. Saluton, mia nomo estas Trevor Steele, kaj mi prezentos artikoleton kun la titolo "Kial vi verkas?" Kial entute oni verku? Por riĉiĝi en Esperantio? Por famiĝi? Por sin esprimi? El biologia vidpunto neniu povus esti malpli utila ol verki rakontojn, krom eble danci, kanti, pentri, skulpti, komponi muzikon. Se ĉiam estis kaj probable estos homoj, kiuj sin dediĉas al la artoj, pruvante ke ni ne estas simplaj organismoj, kiuj naskiĝas, sin nutras, sin reproduktas kaj mortas. Che parto de nia naturo estas ludi, experimenti pri la materiaĵoj kaj nematerialoj de nia ĉirkaŭaĵo, rearanĝi tiujn donitaĵojn kaj pensojn, fari ion novan. Sed ni memoru, ke ludo povas esti tre serioza afero. Artistoj povas atingi iun parton de nia memo neatingeblan alimaniere, veki en ni sonorojn gravajn por nia mensa sano. Kia vivo estus sen ĉia arto? Verkantoj en Esperanto iam estos profesiuloj niaj lingvaj? Vere istoi, sed verkantoj havas eĉ pli kuriozan rolon ol tiuj, kiuj uzas la denaskan lingvon. Old kaj Koloĉaj estis nomoj konatoj de kelkaj homoj ĉie. Sed kiom da najbaroj de Old kaj Koloĉaj sciis, ke ili verkas? Ĉar mi atingis modestan gradon de konateco en nia lingvo, kaj ĉar oni ofte demandas min, kial mi verkas, mi donu respondon. Mi esperas, ke tiu ne estas tro memcentra afero. Ekde la knabetaĝo mi estis fascinata de rakontoj. Verve mi memoras onklon, la nigran ŝafon de la familio. Viron, kiu estis bonŝanca, ke li neniam eniris malliberejon. Tiu onklo vivis prefere en sovaĝejoj. Li iam estis pafisto de krokodiloj, li malsovaĝigis ĉevalojn, li pelis bovojn milojn da kilometroj, li postĉasis bubalojn, li dehakis arbojn. Kaj pri ĉiu kampo de tiu aventuro plena vivo li havis trezoron da rakontoj. Kiam ni sidis vintre ĉe kandela lumo, ni ankoraŭ ne havis elektron, ĉirkaŭ ligna forno, kiam kuŝis dika frosto ekstere, onklo Elf kondukis nin en mirolandon, kie la morto daŭre gvatis nin, sed neniam sukcesis fermi nin en sian falkon. Li grimpigis nin trans krutajn montojn, kie gigante kaj alte venenaj serpentoj volis nin embuski. Kun li ni devis forkuri de krokodiloj aŭ lastsekunde ilin mortpafi. Bubaloj volis nin korne mortigi, danĝeraj nigruloj nin embuski. Elf ĉiam savis nin, sed apenaŭ. Kaj la timiga tondro de stampedoj bovohufoj
transbruis nian malluman chambron minacante tuian morton. Cae la loc nomoi en tiui racontoi. Gis hodio celcae elili vibras magie. Mi neniam vidis tiuin pri fabelatain locoin, cae ne volas. Ili certe esas pli sorciae en la racontoi ol en la banala realo. Cae mi ne volas si, ciu onclo Alf vere spertis tiuin aventuroin. Probable ne. Sed por mi ili ja okazis kaj havas sian validecon. Post la dua mondmilito, nia vilaĝo dumtempe gastigis centojn da enmigrintoj el Eŭropo, fuĝintoj el detruita kontinento. Tiuj homoj evidente suferis, sed ili povis rakonti pri vivoj, al kiuj ne mankis dramo kaj intereso. Tio antaŭ indikis ion troveblan, mi credas, en miaj verkoj. Problemoj kreas pli interesan vivon. Alia eco mia, jam kiel knabo, estis la emo ludi per vortoj, meti ilin en novajn kombinojn, iel ĵongli anglajn vortojn kun francaj, ĵus trovitaj en malnova enciklopedio. Mi ne memoras la detalojn de tiuj arkanaj vortludoj, kaj ne volas, sed min fascinis la ligo inter vortoj kaj la objektoj, kiujn ili signifas. Ĉu oni povas influi la objektojn, se oni manipulas la vortojn? Ĉu seĝo subtile ŝanĝiĝas, se ĝi estas nomata jen chair, jen chaise? Ne mirige, ke gepatra epiteto por mi dum pluraj jaroj estis revema. Dum mia tempo en mezgrada lernejo mi verkis pasiajn poemojn, kiuj senescepte baldaŭ migris en rubujon. Kiel juna viro mi sciis, ke mi volas verki, sed diverskiale mi ne ofte surpaperigis miajn elpensaĵojn. Unue mi credis, che antau al verki oni sperto. Ciu verketo mia, cefe temis pri teatrajoi, shanis al mi du monatoin poste embarasse malmaturae, de neniigendae. Cae mi ja neniigis cion. Alia obstaclo? Mi volis diri ion ancora ne dirita. Sed kio restas ancora direbla en la giganta angla literaturo? Kiam mi legis romanon, mi ofte admiris la lerton kaj penso riĉon de la aŭtoro, kaj konvinkiĝis, ke neniam mi povus prezenti ion samnivelan. Fakte, mi devis atendi ĝis post mia kvardeka jaro por ekverki. Kaj tiu rezultis el mia esperantistiĝo. Mi enamiĝis al la internacia lingvo kaj legis grandan parton de ĝia literaturo. Mi konstatis, ke tiu literaturo estas kultivinda kaj nutrinda planteto, ankoraŭ etkreska, sed enhavanta semojn de granda potencialo. Kaj mi pensis: aha! Eble mi povas diri ion novan en Esperanto. La katalizilo venis, kiam mi komencis studi por verki doktoran tezon pri la historio de la germanaj misiistoj en Nova Gvineo en la deknaŭa jarcento. La temon mi ricevis de mia universitata konsilisto. La misiistoj, mi konfesu, ne aparte interesis min. Jes, multaj mortis heroe en tiu malariplena ĝangalo, sed ili estis mallarĝmensaj homoj, kiuj celis konverti la sovaĝulojn en etajn prusojn kaj luteranojn. Nu, mallonge. Plurmotive mi rezignis pri la tezo. Sed intertempe mi estis leginta pri ruso,
kiu atingis tiun tropikan landon anto la germanoj. Fakte li estis la unua eŭropano en la lando, kaj liaj taglibroj estis multoble pli interesaj ol la pliaj raportoj de la misiistoj. Liaj renkontoj kun la indiĝenoj estis historie unikaj. Erudicia moderna eŭropano sukcesis komuniki kun ŝtonepokuloj. Tiu ruso estis Mikluĥo Maklaj, tre bone konata en la ruslingva mondo, sed preskaŭ tute nekonata ekster ĝi. Kaj lia rakonto vere meritas konatiĝon. Mi iom senhonte ekspluatis, ŝanĝis, modifis, aldonis al tiuj taglibroj por krei la Maklin de mia unua romano, sed nur fragmento. Kaj mi distilis kelkajn el miaj propraj spertoj por doni, mi kredis, interesajn aldonajn konturojn al la vivo de la antropologo. Ĉu mi sukcesis, juĝu aliaj. Sed ekde tiam verkemo estas kvazaŭ malsano mia, kaj mi ne tre bone fartas, kiam mi nek verkas, nek planas novan verkon. Nun mi ambicias esti publikigita ankaŭ angle, sed jen alia longa rakonto. Mi kredas, ke mi sukcesos en tiu grandparte fermita literatura mondo. Se mi ne kredus tion, mi tuj rezignus. Sed ĉu mi iĝos ankaŭ angla lingvo verkisto aŭ ne, mi ŝuldas mian verkadon al konatiĝo kun la literaturo de Esperanto. Fino.